Puilano lamsogo sini kok borok self development channel norong ni logi tongo norong ni takogra hol. Ang tini norong ni bagi haino hai te kaisa rongthoma tubi faika. A rongthoma wngkha teacher, student te alogno tui. O rongthoma belai no khnatok te srangmung ganang wngnai. Aboni bagi norok puilani simi paithak jora ni logi tongdi. Faidike sung chengma swkang norong thani kaisa koimung sini kok borok self development channel no subscribe khlai di te ganani bell icon no sini ridi. Faidike sung chengma bwkhak thanglai. Saljak khoroksa teacher bini student rok no saka. Norok bwskangni salo school o phaifru kaisa plastic paper o khai alok tubi faidi. Teacher sama haino student rok teni salo alo tubi faika. Baksa ba kainui baksa ba kaitam eba baksa ke kaiba jorati porjonto alo tubi faika. Afroke teacher saka tabuk norok ni samung wngkha norok bwskangni sapta kaisa je jaga thango a jaga no norok nong logi logi alok twlangui ma thangnai. Salni saltamni yagulo naiba a alok rok sokna chengbaikha a kosok mwnam bahaimani student rok teacher ni thani complain khaina chengkha. Tei je student rok alok kwbang tubunai rok borok salaina chengkha asik hilik alok daily logi tonani belai no kosto hini. Ek sapta wngmani yagulo khe paithago ke student rok logi logi alok tonani yakni yokbaikha. Afroke teacher student rok no swngkha norok ni ek sapta bahai ke katika hinui. Teacher swngma logi logi no student rok sana chengkha baksa ba alu kosok mwnam bahaino tui saka eba khe baksa ba alu hilikma rok no tui saka. Afro teacher saka o byapar norok je borok no jolio eba je borok no chajakya wnggo omo bai tulona khainai di. Norok ni o jolima naslema khamaima abo norok ni bagui belai no chaya. O jolima naslema khamaima abo sapung hopung norok ni logi logi norok je jaga thango a jaga no norok logi logi twlangui thango o alu kosok mwnam bahai haikhe. Norok o sapta kaisa se alu kosok mwnam bahai tei hilikma no soijo khai maliya hingka khe uansukgui na sidi sara jibon sini langma o asuk jolima naslema khamaima bwswk mwnam kosok bahai tei hilikma wngui sini bwkha soijo khai ma tongkhana. Sini bwkha bisingo kaisa naithok thaiblung tongo. A thaiblung bisingni jabra no chwng jora tui no saf sutra khai marnai. Kok kaisa takhuk tei bukhuk song omo hai no sini bwkha bisingni jolima naslema khamaima no khibuui hamjakmano jaga marnai. Asukno hambai.